Kiedy Epix 2 Pro został zaprezentowany światu w maju 2023 roku, już całkiem niemal 1:1 stał się odpowiednikiem Fenixa. Różnica między tymi modelami jest przede wszystkim w ekranie. Epix jest tak jak Fenix dostępny w 3 rozmiarach, ma latarkę, nowy czujnik tętna i inne funkcje, które ma Fenix. To obecnie jeden z ważniejszych modeli Garmina, który mamy wrażenie powoli wybija się na flagowca, bo ekran AMOLED to jest to, czego większość użytkowników obecnie oczekuje. Dlatego nie mogło zabraknąć recenzji tego modelu na naszym kanale. Zobaczcie, jak w akcji sprawuje się Epix Pro. Sprawdziliśmy, czy AMOLEDowy ekran nie dyskwalifikuje go do długich, wielogodzinnych aktywności i czy może to być outdoorowy sprzęt bez żadnych kompromisów i ograniczeń. Witajcie na kanale Sportowe Testy. W tej recenzji nie będziemy omawiać wszystkich funkcjonalności tego zegarka. Od jego premiery minęło już trochę czasu i w sieci jest dostępnych masa materiałów i recenzji. Dlatego tutaj zastanowimy się głównie, czy Epix to nowy Fenix. Czy nadchodzi zmierzch ekranów MIP i AMOLEDy są już gotowe zająć ich miejsce. Podobieństwo Epixa Pro do serii Fenix wygląda na próbę sprawdzenia, który z nich wygra. Jeden z naszych widzów w komentarzach słusznie zwrócił uwagę na to, że Garmin serią Epix w bezpieczny sposób testuje, czy ekran AMOLED może pojawić się w serii Fenix w przyszłości lub nawet zastąpić ten model. Bardzo ciekawie będzie obserwować kolejne ruchy Garmina w tej kwestii. Tym bardziej, że na co dzień jesteśmy użytkownikami Fenixów i zwolennikami ekranów MIP, choć już coraz mniej radykalnymi, ale wszystko po kolei. Epix Pro wygląda jak Fenix Pro. Masywny bezel, 5 przycisków, latarka LED. Testowany przez nas model to jego największa wersja, 51 mm. Na ręce trochę też waży, ale szybko można się przyzwyczaić do tych gabarytów i wagi. Kiedy w 2022 roku pojawił się Epix drugiej generacji, był tylko w jednym rozmiarze. Wiele osób narzekało, że gdyby był większy, to byłoby super. Wersja Pro jest w 3 rozmiarach, każdy jest w stanie coś sobie dopasować. Kilka słów o baterii w Epixie Pro. Testowany przez nas model miał 51 mm, czyli był największy z dostępnych. Co za tym idzie, miał też największą baterię. I to tą samą, która jest w modelu Enduro 2, czyli najżywotniejszym modelu Garmina. Przetestowaliśmy ją w różnych konfiguracjach. Porównaliśmy też z ekranem MIP w Fenixie 7X, ale nie w wersji Pro, tylko tym poprzednim. Byliśmy zaskoczeni wynikami. Wytrzymałość baterii w Epixie Pro jest taka sama jak w zegarku z ekranem MIP. Zachodzimy w głowę, jak Garminowi się to udało. Popatrzcie na pierwszy zestaw parametrów. Przy takich ustawieniach bateria w Epixie Pro niemal nie schodziła. Na dobę ubywało 1%, dla porównania w Fenixie 7X 3%. W drugim wariancie włączyliśmy funkcję unieść, aby obudzić i zużycie baterii było na poziomie 2% na dobę. Podkręciliśmy więc parametry i włączyliśmy dodatkowo Wi-Fi i Always On Display. Zużycie baterii było wtedy na poziomie 4% na dobę. W Fenixie było to 3%. To oczywiście są wskazania w trybie zegarka, z włączonymi funkcjami pomiaru tętna, jasnością na poziomie 1 z 3 i tym podobne, ale pokazują już, że bateria w Epixie Pro zachowuje się inaczej niż w zegarkach AMOLEDowych innych marek. Sprawdziliśmy ją więc długofalowo w codziennym funkcjonowaniu, tak jak zwykle używamy zegarka. Naładowaliśmy go na 100%. Ustawienia parametrów były następujące. Używaliśmy go w różnych sportach z GPS i bez w pomieszczeniu. W sumie aktywności było prawie 13 godzin, z czego 10 godzin na GPS z najwyższej dokładności. Podczas aktywności ekran zegarka był włączony. Pomiary zakończyliśmy po 15 pełnych dniach. Zegarek w tym czasie i przy tych aktywnościach zużył 86% baterii. Byliśmy zaskoczeni, jak wydajna jest to bateria. Epix Pro i optymalizacja baterii w nim w zasadzie znosi argument dotyczący AMOLEDu, że jest gorszy niż MIP. Ten zegarek działa na baterii tak samo długo jak mój Fenix 7X. To zaskakujące, ale prawdziwe. Powiecie, że ekran się wygasza i trzeba robić dziwne ruchy, żeby zobaczyć, która jest godzina, jak to zwykle w AMOLEDach jest. Ale i to w Epixie zostało dopracowane. Wybudzanie ekranu działa tak płynnie, że w zasadzie nie zauważamy, że jest wygaszony. My, zwolennicy ekranu MIP, po testach Epixa Pro, powiedzieliśmy sobie, że w zasadzie tak działający AMOLED już moglibyśmy rozważyć. Ciekawy jestem, co Wy o tym myślicie, dajcie znać w komentarzach. Przejdźmy teraz do możliwości nawigacyjnych Epixa Pro, a są one bardzo duże. Trasy możemy wyznaczać na wiele sposobów. Rysować w aplikacji Connect, importować z innych platform, np. Commute, czy wybierać bezpośrednio w zegarku na podstawie konkretnej destynacji czy danego punktu geograficznego.
Każdy może skorzystać ze sposobu, który najbardziej mu odpowiada. Sprawdziliśmy, jak to działa w górach. Będąc już na szlaku, wybrałem nawigację do punktu geograficznego. Po wybraniu tej opcji pojawiają się szczyty, które są w pobliżu. Znajdujemy ten, który chcemy zdobyć i wybieramy. Można podglądnąć na mapie zaproponowany ślad i załadować. Ten sposób jest o tyle wygodny, że nawigacja rozpoczyna się z miejsca, w którym jesteśmy. Po załadowaniu trasy na ekranie widzimy ścieżkę, którą powinniśmy iść. Komunikaty o skrętach, rozwidleniach i tym podobne. Tutaj warto wspomnieć, że w Epicsie Pro mamy możliwość ustawienia na ekranie mapy pól z innymi danymi, takimi jak czas, prędkość, tętno i tym podobne. Jest to bardzo wygodne, bo nie musimy skakać nadmiernie po ekranach. Popatrzcie na kilka przykładów, jak nawigacja zachowuje się na trasie. W przypadku zejścia z wyznaczonego szlaku dostajemy o tym informację. Jeśli nie wrócimy na właściwą drogę, to Garmin wyznaczy nam nową. To jest funkcjonalność, której brakuje konkurencji, a my bardzo ją doceniamy. Przed rozwidleniami na mapie widzimy, w którą stronę powinniśmy skręcić. Wszystko czytelne i zrozumiałe. Nawigacja w Epicsie Pro działa tak, jak nawigacja w zegarku powinna działać. Mapy w AMOLEDzie są czytelne, nawet w słońcu. Są też na nich etykiety. Wszystkie informacje, których potrzebujemy, możemy sobie ustawić. To powoduje, że w górach możemy na nim polegać, a o to przecież chodzi w tego typu sprzęcie. Co do wskazań wysokości, to też bardzo dobrze poradził sobie podczas naszej wędrówki. Wysokość wskazana była niemal idealna z rzeczywistą, a nie kalibrowaliśmy kompasu ręcznie przed wejściem. Zobaczmy jeszcze dla formalności, jak w Epicsie działa GPS. Już nieraz testowaliśmy go w innych Garminach, więc wiemy, że dwuzakresowy GPS działa tutaj bardzo dobrze. Nie inaczej jest w Epicsie 2 Pro. Zobaczcie na fragment trasy w wysokiej zabudowie. Rysowany ślad w wąskich dróżkach pomiędzy blokami jest bardzo dokładny. Nie odbiega od rzeczywistego o więcej niż 2 metry. Na zakrętach również nie ścina. W lesie jest podobnie dobrze. Tak samo też przy wiadukcie, przy Wiśle czy na estakadzie. Jedynie pod wiaduktem ślad odbiegł nieco bardziej, ale tylko na chwilę. Poza tym nie ma się do czego przyczepić. Dokładność trasy potwierdza zarejestrowany dystans, który w Epicsie wskazał 10 km i 80 metrów, a w rzeczywistości było to równe 10 km. Przejdźmy do tętna. Epix 2 Pro ma nowy czujnik tętna Elevate generacji 5, który testowaliśmy już w modelu Venu 3. Wskazania tętna wypadły tam bardzo dobrze, zarówno w biegach spokojnych, jak i interwałowych. Zobaczmy, jak jest w Epicsie. Wiemy już z poprzednich naszych testów, że gabarytowo większe zegarki nadgarstkowe odczyty tętna mają nieco gorsze niż mniejsze i cieńsze modele. Tak też było i tutaj. Tradycyjnie pomiary zrobiliśmy dla 2 testerów. Zobaczcie najpierw, jak wypadły w biegach spokojnych. W zasadzie nie ma się do czego przyczepić. Wykresy tętna bardzo ładnie odwzorowały te zarejestrowane przez pas napiersiowy. Potwierdzają to dane. Pierwszy bieg ma dokładność do 2 uderzeń tętna na minutę 80%, drugi aż 96%. Taka dokładność sprawia, że pomiar tętna w sportach spokojnych może być w zupełności wykonywana bez pasa napiersiowego. Spójrzmy, jak poradził sobie w biegach interwałowych. W przypadku pierwszego testera nie jest idealnie. W każdym z 5 interwałów widać pewne rozbieżności. Epix miał wyraźnie problemy z dociągnięciem górnych pułapów. Potwierdza to wynik dokładności do 2 uderzeń tętna na minutę. W przypadku drugiego testera jest dużo lepiej. Widać, że tętno po interwale schodziło nieco wolniej niż w rzeczywistości, ale poza tym ładnie dobijało do górnych pułapów. Widać to na wyniku dokładności do 2 uderzeń na minutę na solidnym poziomie 80%. Z tętnem w Epicsie Pro nie jest idealnie. Jest lepiej niż w czujniku poprzedniej generacji, ale gorzej niż w Venu 3, który ma ten sam czujnik tętna. Końcowy wynik wskaźnika dokładności pomiaru tętna jest na poziomie 8,1. Jest to poziom lekko powyżej Suunto Verticala, a poniżej Venu 3 czy Polara Gritix 2 Pro. Sprawdziliśmy Epixa również podczas pływania, na basenie i w wodach otwartych. Nadgarstkowy czujnik tętna w bieganiu interwałowym nie wypadł najlepiej u jednego z naszych testerów. Za to na basenie HR Elevate generacji 5 całkiem nieźle mierzy tętno w wodzie. Popatrzcie na ten wykres. Jest naprawdę przyzwoity. Takiego odzorowania tętna z klatki piersiowej nie obserwowaliśmy w żadnym innym czujniku tętna w zegarku.
Naprawdę coraz lepiej to wygląda. I co jeszcze zauważyliśmy na basenie, to AMOLED jest dużo lepiej widoczny w okularkach pływackich niż ekran MIP. Tutaj ta jasność naprawdę robi różnicę. Natomiast w pływaniu w wodach otwartych porównaliśmy dystans do tego zmierzonego zegarkiem przyczepionym do bojki asekuracyjnej, która płynęła za mną. Ślad narysowany przez Epixa jest bardzo zbliżony do faktycznego. Dystans również to potwierdza. Różnica wynosi niecałe 2%. Dystans nie jest długi, ale widać, że Epix Pro dobrze sprawdza się w wodach otwartych. Podsumowując, pływanie wydaje się być naturalnym środowiskiem dla Epixa Pro. To kolejny przykład jego solidności. Każda wersja Epixa Pro jest również wyposażona w latarkę. I to mocniejszą niż w poprzedniej wersji Fenixa, kiedy pojawiała się po raz pierwszy w zegarkach Garmina. Popatrzcie, jaka jest różnica w jej mocy. Światło jest bardziej białe i dużo mocniejsze. Latarka w zegarku to bardzo przydatna funkcjonalność, której używamy niemal co dzień. Na pewno pojawienie się jej w Epixie, zegarku AMOLEDowym, jest dużym jego atutem. Tym bardziej, że inni producenci mający zegarki AMOLEDowe latarkę oferują jako świecący ekran, co funkcjonalnie nie jest tym samym. Oddzielne diody umieszczone u góry zegarka w Epixie są wygodniejsze w użyciu. Pora na podsumowanie. Epix 2 Pro to w naszej ocenie zegarek niemal kompletny. Pierwszy AMOLED, który testowaliśmy i zaskoczył nas wytrzymałością baterii na poziomie zegarka z ekranem MIP. To na pewno zegarek wszechstronny, sprawdzi się w każdym sporcie. W górach, na szlaku, podczas pływania na basenie czy wodach otwartych, nie wspominając o rowerze czy bieganiu. Jedyne zastrzeżenia, jakie moglibyśmy tutaj mieć, dotyczą dokładności nadgarstkowych wskazań tętna podczas biegów interwałowych. Na rynku są modele, które robią to lepiej. Dokładając do tego modelu atuty pozasportowe zegarków Garmina, takie jak płatności, możliwość wgrania muzyki, świetną latarkę, otrzymujemy zegarek, który jest godny miana flagowca. Czy stanie się nim już na dobre? To czas pokaże, ale już teraz jest naprawdę nieźle.